Iya. Tabi peninga. Aaa selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita tetap merindang kita. Nyadi. Kitai bela nemu lemai mari aaa siti cherita ke udah ambih laban nya sigi enda panjai suba ulih deh putung-putung aku nyadi ulih deh ambih aku lemai mari dikira aku kira menua kali nusi da enti enda diputung baru iya ambih manah tang laban ke kurang lebih ga pejalai cherita nya ari nya ulih deh tetak aku ke nya nyadi. Diatu nyau nyamai aku ngenatai ke siti cherita ba channel ngambi ke nyamai didinga kita tampung iya. Nyadi peninga au penatai aku ke pagi tu ba Dian Linang Channel ka nampung ke kita cherita Gisang ba tusun ke 19. Nyadi. Tusun ke 18, Cherita Gisang deleka ka aku naka. Gisang ke udah pulai ngagai menua iya, ngagai rumah sida iya empu lebuh ke ka ngambi, iya ke ngambi sarung duko Remaung tauka Raja Bukit suba. Nyadi diatu utai nya udah dibun iya magang, udah bisi ba Gisang. Nyadi bekenya mega Gisang tu tadi bisi mimpi lebuh maya iya ke udah mulai kediri datai derumah. Bisi enda penguji Gisang tu lebuh maya iya ke ngemai. Duko enggau begulai enggau sarung tadi ba rantau jalai ingat kita nyau diserang sida tuai rumah jampung tang enda alah orang iya tegal gisang tu. Tambah ke nyau bisi ngembuan duko nya gisang agi ka ngayam sida iya nya empai ka nembo ti gisang ka nembo ni sida nya gagai gisang. Nyadi laban iya ke berumban ka mulai kediri angka bisi utai ke nangi ba rumah sida nya kebuah iya. Angka enda ngagai sida ke ngerari kediri suba sida ama enggau jukat, ama jukat kenu ko iya ke ngerari kediri. Angka nya kini. Nyadi mimpi Gisang kitai nya pulai ngagai mimpi Gisang pasal duko nya tadi laban bisi dipadah ke Dayang Lanji duko nya enda tau disintak ngapa enti enda enti disintak iya ka sengkelan enggau darah. Laban duku nya bisa nya. Enti disintak enda disengkelan enggau darah, iya ka ngemai nyawa nya. Lebih agi sapa ke telih laban duku nya endang sigi mati. Pia deh ko. Ari nya Gisang lalu madah ke sida serumah enda ngasuh. Madah sida serumah duku nya enda tau disintak ukai enda ngasuh. Duku enda tau disintak. Nyadi nemu magang sida serumah. Pechaya meh bala Sida serumah nya utai ke disebut Gisang. Ingat kita. Sida serumah tu. Nyadi maya ke ngayau ngasu bukai ngayau, maya ngasu buru tauka ngereja pengawa bukai Gisang sigi enda ngemai duku nya. Enggai ke nya kena sintak. Enggai ke salah guna. Iya ukai disintak mantap ga kayu enggai. Duko nya. Ari nya jarang enda Gisang bebai ke duko nya maya iya ke bejalai diri. Kenu ko cherita nya. Nyadi berengkah hari sehari nya sida serumah keran ka ngemai Gisang nguji ke duko nya. Meda baka pengamat enggau pemisa enggau enda bisa duko nya. Sekumang ke udah begulai enggau sarung pia deh ku sida iya. Nyadi nama deh sida iya lalu baum. Baum kenu ko ka ngemai gisang nyengayau nganjung duko nya. Enti udah duji amat nyengala bisa nya baru puas ati pia deh ko nya. Nyadi nama deh sida iya ngiga dini utai patut dalah sida ngena duko nya. Enda meh sida ti nyengala. Nempuh utai ke bangat pama deh. Tugung utai ke bangat mayuh. Enda sida tu. Laban ka ka ngai ke duko nya negi enda bisa. Enda entu alai sangkung iya orang bukai pia deh ko nya. Nyadi nama deh sida iya nurun ngayau ngiga utai ke patut. Nyadi bisi sida tetemu ke lapa bah nadai tugau utai ke mimit laluh utai ke suba. Dia anu sida iya. Kenu ko cherita amat tanda ngetap empai entu bulih endar sida serumah bukai orang ke dalah gisang ngena duko nya nyau udah nadai agi nyau chelap telengkai aja nya amat pama meduko pia deh ko gisang pengasai ke tulang iya pen nyau tegal agi pama ga penega iya laban ke sigi tulung kumang tulung kumang gisang tu nyadi duko remaung nyau nyadi ke penambah iya. Begulai enggau sarung nya. Nyadi pulai sida ari nya kenu ko cherita. Nya baru sida nemu amat manah amat bisa duko nya. Nya. Nyadi nama deh udah nemu nya amat bisa baka nya sida lalu ngajar gisang. Simpan manah duko deh. Pia deh ko sida serumah. Anang ngayan-ngayan kes ngapa. Nya siti. Enda tau dekait ke ba selalu enu dek ngait ke duko pengayau dek ngelama tu. Nemu dek duko pengayau ngelama tu? Duko pengayau gisang ngelama tu sebedau bulih nya. Nya duko munsuh ke ulih ai suba meh nya ke disebut duko pengayau. Tang nya udah nadai agi udah pulas ke remaung suba deh. Nyup pusin nya. Diatu kena ngayau endang sigi duko remaung nya. Nyadi pesan orang dia. Anang ngait ke duko remaung nya ba endur ke engkah lama tu laban nya mayuh enggau orang bansa enggai ke tumbuh tai nyintak. Pia deh ko. Agi ga orang pama datai kiya iya kena nemu endang sigi ka iya ngayam duko nya laban sarung duko nya enda baka sarung duko bukai nyu bekebelik ba gaya deh baka ke bisi simpan batu kuai tai sebelah nya. Nya iya ke. Nyelai ari duku bukai sarung nya. Kenu ko tama enda ulih selit duku bukai enggai nyadi duku bukai diselit dia. Semina sarung duku enggau duku remaung nya empu aja ulih begulai. Nyo nama deh nyo kepuas iya datai Maya sida tu nyu disebut kitai nyu bumai betaun meh sida tu. Nyadi maya nya kenu ko cherita laban sida tu ke lama udah nadai munsuh. Sida iya nyu bumai betaun begulai taja pun nadai munsuh laban sebedau tu munsuh endang sigi kin kitu bekachau enda sida iya orang enda orang sida iya baka nya laban tu selalu bebalas deh. Nyadi sekali tu lama sida udah nadai munsuh ari nya gisang ngemai sida iya maya ke bumai sigi deh tinggal ke duko nya terumah. Nadai laban nadai utai ngachau agi deh pia deh ko. Nyadi lebuh maya duko nya ke ditinggal ke derumah kenu ko cherita. Bala anak biak iya ke tinggal di rumah tu sigi bala ke nembiak amat tu. Orang ke tinggal di rumah nya orang ke enda nentu nemu jaku keran ka nguji amat ke enda duku tu enda tau disintak. Pia deh ko bala nembiak ke tinggal di rumah tinggal sida turun beduruk sida tu turun deh. Kenu ko. Nyadi duku nya ukai dekait ba tanduk rusa ukai engkah ba selap endur pengelama tu. Nyadi duku nya kenu ko cherita engkah gisang ba padung nya. Nemu kita padung? Endul gisang nya tinduk ba ruai tinggang enggau nama utai kena iya dia meh. Dia endur engkah nya. Nyadi anak biak laban ke nemu dini endur gisang engkah duku nya laban udah ninga maya sida ke berandau gisang enda engkah sengapa. Dia meh sida lalu niki ngagai padung gisang tinggal turun kenu ko. Tang niki meh sida ngagai padung gisang. Ni duko kena tau disintak pia deh ko sida. Enti nya amat enda tau disintak legi meh uji kitai tiga pia deh ko sida iya bala ke nembiak dia. Tak bejalai meh sida tiga tu orang ke manchal tau nembiak ke manchal ba rumah nya. Kenu ko cherita, dia meh sida lalu niki ngagai padung gisang peda sida duko gisang ke lalai ke dia tak bisi nya. Dia meh sida lalu nguji narit nya laban iya enda biak deh. Enda entu biak enda umbas iya empai ke tu nyengala ke bujang empai bujang sida tu. Lanyau iya baka nya kini. Tak lekat nya tarit. Meda nya lekat terpegai iya ba puting sarung ke semak. Deh nemu enti nyindak duko dini deh megai iya. Ukai ba ujung enda. Ba pun sarung nya tetarit mimit pia. Iya ke lekat te teng ngelebus mari lekat nya peda nyayat jari iya mimit aja. Peda te bedarah balat amat. Nya nyu beteritik darah mimit telih nya. Tak enggai badu badu kenu ko laban orang ke tuai nyu amih turun nyadi bisi ga sida ke derumah dia kenu ko cherita merubat. Nya meh muchau ke nya orang ke bisi puchau enda ngasi puchau dia kenu ko. Pama ga sida serumah ne bisi ke nemu puchau telih. Nyadi duji ke sida iya ba anem iyak ke telih ne tadi. Orang tuai nya ke tinggal iya kena enggau turun deh tang enggai badu badu bedarah. Nadai nemu bekeni ku gaya enggau nya. Nyau lama kelama nyau lemi meh anem mit nya. Anembiak nya ukai entu anembiak endar nya rumah iya. Nyadi dua iko iya ke enggau nya tadi nya puchat ga mah. Meda kaban bakih seduai iya. Nya nama da anembiak ke bukai lama mayuh ga dia. Kenu ko cherita bala sida taji, sida bata, sida sida bata, sida sana. Nya kita anang manchal utai udah pesan enda suah orang kita niki kiya nya peda kita tu sapa ke tusah pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita puchau telih apai tuai sida serumah nya suba umbas iya pemisa iya. Enti iya ditangkap ditetak ke dek ngagai akal tangkap dek akal nya puchau dek ngena nya badu nitik getah akal nya ai getah akal nya laban puchau telih apai tuai nya. Tang dipuchau ke ngagai anak mit ke telih nya nadai enda ngasi enggai baru darah laban puchau telih tu. Orang ke nemu nguna enti iya orang laki telih lain puchau pia deh ko enti orang indu telih lain puchau. Laban enti iya laki iya ngangau telih nya iya ngangau ke indai segana luka enti iya indu telih iya ngangau ke apai segana luka kena ngubat nya pia deh ko. Nya. Nyadi enda disebut kitai ari pun nya tadi deh laban iya ngangau ke nya deh. Bisi leka sanggup aku aku enda nyebut kita tu bisi tanah mirah penampa darah tanah putih penampa abi bisi nyebut nya iya. Nyadi kenu ku cherita utai nya ke dikena petuai te enda ngasi ba anak biak nya ngujung ka anak biak nya lemi lalu mati. Udah nya baru sida iya ngangau ke orang turun empai lemai hari enta deh. Ninga sida tak bisi ngangau nyu tusah ati orang ke turun din laban nemu turun sapa sehari nya neh. Tusah ati kati ku enda tusah ati laban pama bisi orang ngangau tentu bisi utai ngachau da rumah pia deh ko. Sida nya nadai anggap bukai sigi ngumbai rumah sida iya bisi dalah ke munsuh. Nya ja laban maya tu endang sigi. Bisi munsuh. Taja pen lama nadai kala dikachau munsuh, angka munsuh tak ngenyit ka ngachau kia. Nya ke utai ke dikira sida tu tadi. Kenu ko cherita nya, nyadi nama deh sida perlu pulai datai di rumah. Nya baru orang madah ke penusah ke nyadi bala anembiak kena alah lara ngachau duku gisang. Nyadi anemit nya tadi mati. Ari nya sida serumah nemu amat utai nya enda tau nelih ke orang, enda tau sintak ngapa. Nya baru bisi ke tanda iya, ke pengamat iya utai nya nyadi pia deh. Nyadi nama deh kenu ko cherita mati lalu tumbak sida enda nulit baka pengelama tu. Nyadi enggai nyadi disalahka Gisang laban nya enda dayan ke sengapa Utai nya tadi delalai ke Gisang ba padung ba peninduk iya tang anak mit nya sigi manchal. Orang enda nyalah ke Gisang ba tu. Enti nya dikait Gisang ngapa kenu ko nya baru utai nya tau kumbai salah Gisang. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke ngintu pemati. Anak mit ne tadi udah tumbak udah dulit. Kira udah kita ulit ne ngambi ke jampat agi pulai kita kiya. Diatu kitai nyau ngenang tuai rumah Jampong suba. Ingat kita tu Ama enggau Jukat. Laban ke nyau nadai mayuh bala kenu ko cherita bendar amat sida tiga tu begiga ke orang kulu kili. Begiga ke kaban belayan bansa sida iya ngemai ngiga gisang. Nyadi enti sida tiga iya sigi enda berani. Kenu ko cherita tang melalu empai bulih orang. Nyadi sida serumah nya ukai semua ga ka enggau gisang diatu. Ukai enggau gisang ga ah enggau jampong. Ukai semua ka enggau jampong. Peda kita laban iya. Udah bisi enda manah ulah enggau anak sida serumah. Ingat kita ditikau ke orang ke ngumbai takut suba ditikau ke lalu mati anak orang nya. Ha? Peda kita ulah tuai rumah Jampung. Ari nya sida serumah iya nyu ukai semua setuju enggau iya diatu. Disumpah orang pungka iya asuh orang mati laban munsuh. Kenu ko tang enda berani nyumpah ba mua dia. Sapa ke berani Jampung tu pama. Iya ga kering. Ari nya kenu ko cherita enda ngetu iya Jampung tu begiga ke orang. Sida tiga iya meh. Kenu ko nya. Nyau ke puas puas sida tu begiga nadai ga bulih. Pama udah bisi. Nyau ka setaun nyau setengah taun kenu ko enam tarang pama nadai bulih nikal sida iya. Pama empai tetemu ke orang. Bisi meh orang ke tang sida tu nanya ngiga orang ke endang sigi baka jampung nya ke. Ni orang ke sigi temu kering berita deh. Enti bulih orang sengapa enggai ke iya. Legi nadai besaup enggau iya ngelaban Gisang. Laban rita Gisang nya bangat pama. Ari nya pulai baru iya bejalai ngagai menua bukai. Begiga ke orang lalu empai bulih. Bisi bala bala sida iya temu iya. Enti ka enggau ke bala tau pia deh ku iya. Tang agi ngiga orang ke patut dibai iya kena bai iya ngelaban Gisang. Nyadi nyau betaun tu takah tu tadi kenu ko laban iya ke enam bulan iya ke bejalai begiga sida tiga iya nadai orang ke patut iya pulai baru. Semina iya madah ngagai orang ke nebai nya enti bisi pengawa ke berat enti kita ka enggau bisi ku datai madah ila. Pia deh ko tang kenu ko cherita iya tu. Semampai ngiga laban empai bulih orang ke patut nebai. Nyadi leka kitai dulu. Jampung tu ke begiga ke orang lalu empai bulih nya. Diatu kitai nyau ngenang sida gisang semenua nya. Nyadi kenu ku cherita sida semenua nya nyau datai ba musim ke begawai. Mayuh ga orang ke dipadah. Orang ke endang sigi sepengabang segulai makai enggau sida Gisang iya nya Rumah Manchok, Rumah Nuga enggau sida iya Gisang nya empu Rumah Empaga kenu ko. Nyadi ingat kita ba rumah sida Gisang tu Uging enggau Lemai nya endang sigi udah chukup baka Chukup gaga amat meda anak seduai nyau nadai orang enda bebasa ke anak seduai nya. Nyadi ke diatu nyau bisi ga utai ukai semina basa utai ke nangi laban duko remaung ke udah dibun. Nyau nyau lain seduai ba runding ba utai ba nya deh. Takut ke utai nya legi enggai ke deka kacau orang bukai deh. Nya ga runding nyaga nya enti gisang nadai kenu ku cherita pama seduai bisi di rumah sigi enda nyau ari ruai seduai tu siko entara seduai iya laban nyaga duko enggai ka nembiak baka ke udah ngachau nya. Tang datai ba timpuh ke gawai enda kita tu. Pemayuh mensia ke datai. Orang nyau ninga rita Gisang ukai semina tegal aja. Iya ke tulung Kumang suba udah temu laban maya ke ngayau maya iya ke bedara ngangau ke sida Kumang indah Abang nya kenu ko iya ditemu orang ke dia magang. Nyadi tu orang ke Ukai sekala enda kala sepengabang enggau sida iya rumah siti tu. Tang ninga rita Gisang bulih duko remaung. Orang tu ka meda bekeni ko duko remaung pia deh. Laban ke temu sida remaung nadai duko. Remaung tu ngereja utai ngena kukut. Kukut tajam tang remaung tu bisi duko anang ngumbai nadai duko. Haa. Nyadi sida tu keran ka meda ka nemu bekeni ku gaya duku remaung. Pia deh ko. Ari nya maya ke begawai deh. Sida iya enda nganti bala sida Gisang tauka rumah rumah Manchok tu madah sida sigi datai kediri ka ngawa orang nya laban ka meda duku. Laban maya begawai utai nya endang sigi dibantai. Pia deh ko. Kira sida iya. Haa. Nyadi kenu ko cherita, sida Gisang ke begawai sekali tu iya nya orang ke rumah Janggat enda dipadah tumbuh tak datai. Enda ga sida tekenyit laban enti orang datai nya endang sigi pengabang magang diterima magang agi ga sida nya Iban endang sigi bansa kitai. Tang tu jauh ari sida Gisang rumah orang tu deh. Kitai Iban. Sama menua nya tang meh jauh agi ninga rita Gisang udah bulih duko Remaung. Nya utai ka dipeda sida tu amat amat. Asai ke kita neh. Aku enti nemu nya semak ba aku ditu datai meh aku ngabang. Taja pa ukai sepemakai enggau sida nya. Ka meda deh. Baka nya meh tuju re tu. Nyadi betul maya ke begawai nya maya orang ke ngintu utai ke ulih diri empu sigi bisi dibantai ke duko. Duko gisang nya deh, duko remaung nya. Nyadi nama sida iya ukai mantai ngapa, orang ke mantai ke nya endang ngena piring deh. Laban ngintu nya endang bisi disengkelan enggau manuk. Kenu ko cherita, nyadi orang ke ba rumah nya tadi laban kala ninga rita duko nya enda tau disintak anak mit sida serumah pun bisi udah mati. Kenu ko ari nya sida iya. Meda gisang ke nyintak duko nya. Sarung duko amat manah. Pendiau duko nya umbah iya ga enda nyengala ke manah enda jai tang sida iya berunding duko ke beketu. Disebut orang tak pama amat rita. Enda nya lebih ari duko kitai pia ku ati kedua iya. Agi baka duko kitai tang semina sarung iya aja. Ke bisi nyelai ari kitai tak lain dipeda pia deh ku sida iya. Nyadi kenu ko sida lalu minta megai ka ngayam nya. Nyadi tersintak sida iya sintak duko nya oh amat beketo baka duko kitai meh tu pia deh ku ati sida ke nyintak bala sida ribai dia deh sida andam bela ngayam nya magang magang sida ke nyintak. Iya nyudah puas ngayam sarung ga dikayam. Sarung tu baru iya enda kala meda. Sarung duko ke manah tu nyau bekebelik pendiau pia neh. Tai isi duko tu tak baka duko kitai nya tu nadai ga tu ke nyengala lebih. Pia deh ko. Udah nya tembu sida bela bekayam ke duko nya sida iya lalu nyelit ke nya. Kenu ko. Bisi sida dia bejako neh. Ni duko nya kena tau disintak. Pia ga ko ati sida dia. Tang sida enda nyebut. Enti nya amat enda tau disintak neh. Nama kitai nadai ngawa. Nyintak nya aku te ngayam ngarap nguji ngabas mata penajam iya. Pia deh ko. Kedua iya dia agi baka najam kitai nya kitai enti udah dansah baka nya geremai bisi megai iya. Nadai ga ngawa. Pia deh ko. Nyadi nama deh maya ke begawai malam nya sida nyu balat ngirup nya sida bekenang, bekenang kediri udah nyintak duko nya amat tajam ga dipeda tang isi agi baka duko kitai sarung tu aja ke bisi nyelai pia ku sida. Ari nya kenu ku cherita sida serumah sida manchuk serumah deh sida empaga serumah sida nuga serumah becherita ngagai orang ke baru datai begulai enggau sida nya anang macam-macam kita. Amat iya baka duku kitai. Kami ditu bela udah nguji magang semua duku ditu bayak ke mit agi tauka ke besai agi diselit ngagai sarung nya tak enggai nyadi magang-magang. Mit mit ari duku nya tak selit kiya enggai masuk. Pia deh ko. Nyadi pia mega duku gisang nya suba. Puas kami ditu begaga ke nya sarung. Gisang empu nibuh berapa kali. Apai iya udah berapa kali ngaga sarung ke nya uging. Nyadi pia mega gunung apai ngada ke iya udah diuji. Orang ke ka nyadi entua iya suba neging apai apai Malaya ngaga ke nya sarung enda ulih. Sukat manah-manah enda patut enda betul. Orang ke pandai magang nya. Pia deh ko sida iya madah ngagai orang ke rumah janggat nya deh. Enda ulih gaga ke sarung apa duko nya. Nya kitai nemu duko nya bisi berantu. Pia deh ko sida iya. Uhh enti duko sengapa dini patut enda ulih gaga ke sarung. Nyadi sida tu amat meh nya. Pia deh ko. Tang amat sida nya. Ukai amat endar-endar nya tang amat ku utai baka au-au pia aja. Laban sida nyintak duko deh nya selit ke baru nadai ga sida telih munyi ko berita ke datai menua sida enda tau sintak ngapa enti enda orang ke telih laban nya sigi mati. Pia deh ko kebuah sida tu enda telih kenu ko cherita nadai bebadi. Maya ke begawai sida ke ngabah nyintak kia, duku nya endang sigi udah dipedara ke lalu udah disengkelan enggau darah manuk tadi. Aa nya kebuah sida iya ulih nyintak nya. Uji enti maya bukai enda disengkelan enda dipedara ku nya ka nyintak iya ka meda iya. Bisi asai sida iya. Jadi sida tu tadi gisang tu amat kering pia deh ko. Maya sida ke pulai amat tegal laban nitih kerangka gamal enda sigi. Aruh iya bisi orang nulung gamal ke baka iya enda sigi amat sigat. Tang utai ke ulih iya nya duko nya. Nyadi pala remaung pala mensia ke salai dia enda sigi amat nunjuk ke penegal enggau pengering iya. Laban sigi bisi pala remaung pala mensia deh ulih gisang salai gisang. Tang nya endang amat nunjukka pengering amat kering. Tang rita duku nya aja sida iya enda pechaya. Duku enda tau disintak ngapa. Nadai pechaya orang rumah janggat tu. Nyadi nyu pulai gawai kenu ku cherita sida ke bekenang ku ti nya. Nya meh pia deh ko sida serumah nya. Laban orang ke kering orang ke tegal kadang-kadang pengering penegal tu deh dikelambung. Rita iya deh lebih agi ari pengering iya ari utai ke bisi. Pia deh ko. Laban meda tudah ke iya ke kering disambung orang agi baka kitai ke ngema lanyi degaga ke pugut. Pia deh ko ngambi ke nyeremuk agi. Pia deh ko. Sida iya becerita. Sida tu tadi. Meda pala ke ulih gisang ba ruai maya ke begawai ke dikait ke dia amat kering. Ukai gisang aja sida rumah sida ke bukai pan bisi meh. Tang nya lalu enda pechaya ke duko gisang laban sida tu empai kala begulai enggau gisang ngayau. Kenu ko nyadi meda baka nya. Kenu ko cherita dia meh sida tu tadi. Agi enda puas ati. Ila meh. Anti agi bisi kitai ngayau begulai ila. Kitai ka meda empa duku gisang nya. Nyadi anang enggai kitai anti nemu rita sida nya ngayau. Pia deh ko orang rumah janggat ne tadi nya nganti rita sida gisang bisi ngayau baru sida ka datai kia. Enggau deh laban ka meda empa duku nya. Kenu ku cherita nyadi orang ke ba rumah nuga rumah sida manju rumah manju empu nemu kira rumah empaga udah nemu magang orang nya. Udah nemu duku nya udah duji ke. Tang orang rumah bukai menua bukai ke empai nemu. Nyadi sida kan keran ka meda. Leka kitai sida tu. Ha? Sida ke nganti gisang ngemai ngayau. Tang gisang tu lalu empai ngemai ngayau laban duku nya udah diuji ke. Udah udah dibai ngayau begulai enggau sida semenua dia. Diatu kitai nyau ngenang jampung amba enggau jukat. Nyau kepuas meh nya. Kepuas sida ke bejalai deh. Begiga ke utai. Nyau betaun tu. Ukai tak setaun dua taun ke sebut tu. Enti sida enda tulih ke orang takut ke umur nyau ngelebus ila enda tegal. Nyadi betul sida iya lalu tetemu ke orang ke patut debai. Kenu ko nya. Nyau ke puas ke bitau-bitau. Jauh menua orang tu tadi ditemu sida tang metu endang sigi bala sida bansa sida iya kenu ko. Nyadi sida tu betemu ke orang ke ba rumah Belingan. Sida dia betuai ke Tuai Rumah Belingan. Nyadi ba Tuai Rumah Belingan tu kenu ko cherita, bisi tiga iko manok sabung Tuai Rumah Belingan tu. Endang sigi nadai ngetu menya orang ke ka amat bekayau. Nyadi manok sabung iya nya Nugung, Makup enggau Jelui. Manok sabung Tuai Rumah Belingan. Enda tau ninga bisi rita utai charut mimit. Pama bisi ninga utai charut, Tuai Rumah Belingan lalu angkat. Ngemai manok sabung iya tiga iko nya. Nyadi kenu ko cherita manok sabung nya nadai nangguh-nangguh. Iya kadang-kadang enda beduko manok sabung enti bisi duko ba punggung nya deh pama iya meda utai ke enda tentu. Manok sabung tu tak ngena kayu ngena tebelian nama utai ke bisi peda iya panjai ari duko nya meda meh kena iya ngelaban enti orang nya enda tentu berapa peda iya agi ulih laban iya enda ibuh beduko. Pama manok sabung tuai rumah Belingan tu. Iya ga kering. Iya ga tegal rangkal iya. Ka bebesai ari bangkal ari rangkal tuai rumah Jampung. Nyadi rita nya detu. Manuk sabung nya deh padah ke tuai rumah Belingan. Manah amat penatai deh kitu unggal. Nya utai ke digiga kami menua tu. Nyau nadai agi orang ke patut ka dikayau. Ambih ke semak tu. Nya enti deh meda tak nadai orang tak kami aja ngembuan menua tu. Nadai orang berani. Tang rari kediri belama pama besatup kami tu. Nyadi menua tu rampa menua kami besai peda deh nya deh jarang betemu enggau orang sigi kami aja ngempu kuasa menua tu. Pia deh ko tuai rumah Belingan nadai berani siko orang ngachau kampung menua kami tu. Enda ibuh iya bumai berima kampung ditu ngiga jelu kitu orang ai enti betemu kami sigi temu. Pia deh ko tuai rumah Belingan dik tu nasib. Enti deh bansa bukai niki kitu tumbuh ta datai kitu kita tiga. Aku irau kita enda niki tangga laban manuk sabung aku tiga iko nya. Pia deh ko tuai rumah Belingan. Nyadi meda baka nya betul meh utai ke tuju kami tu unggal enti baka nya. Nadai orang bukai patut debai ambih menua udah tanya aku digiga kami tiga tu. Bisi betemu enggau orang peda enda patut ga. Nyadi enti munyi kudi tu. Rumah kita tu meh orang ke patut debai aku ngelaban munsuh ke nama Gisang nya. Laban rita Gisang nya amat pama tang tiap-tiap kali kami nguji ka ngenatai kerempu ngagai menua sida Gisang. Ku jaku menua sida iya, iya meh kami ka datai din nyau antu jelu ga enggau laban enda lah laban kitai antu jelu tu. Tang enti iya Gisang aku enda surut aku enggai ngayah ke nyawa aku dia. Laban Gisang tu udah mayuh enda munuh bansa kitai. Nyadi anang ngayah ke nyawa kitai ba entu jelu. Enggai-enggai enda betemu enggau Gisang dia kitai nembu ke nyawa enda rugi. Pia deka tuai rumah Jampong amat munyi ku dek nya unggal. Ila meh. Ni Gisang nya deh. Nadai kala ninga nama Gisang atai ditu deh. Pia deh ko tuai rumah Belingan. Nya peda deh. Manuk sabung ku ketiga iko nya. Nya pering deh ngagai ruai kia. Dek ke meda utai udah ulih iya. Iya dek ko tuai rumah Belingan meda baka nya. Dia meh Jampung, Ama enggau Jukat. Tu baru iya. Pia dek ko nya. Nyadi kenu ko cherita udah nya Jampung lalu ngasuh sida seru orang rumah Belingan nya ni ke patut dibai enggau mulai kediri ngagai menua sida Jampung kin. Laban tu jauh menua sida tu deh. Bai pulai ngagai menua Jampung, ari menua sida Jampung baru ka nurun ngiga menua Gisang. Pia deh ko nya. Nyadi sida tu mulai kediri ngagai menua Jampung bala sida Belingan. Jam kitai madah umas pia deh ko iya. Ngetu ditu nyadi peninga cherita Gisang ba tusun ke 19 leka ka aku ditu nyadi tusun ke 20 dinga kitai baru enti bisi hari legi. Nyadi ku minta kita ke bedau subscribe minta kita subscribe like and share ngambi kitai sama bela bekunsi ke cherita munyi ke dikenatai ka aku ngagai kita sekali tu. Nyadi arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.